Objek buatan manusia pertama yang berhasil melewati kecepatan suara ternyata bukan pesawat atau roket, melainkan cambuk. Saat kamu membunyikan cambuk, ujungnya bisa bergerak dengan kecepatan 2 kali lipat dari kecepatan suara. Itu berarti, benda sekecil ini bisa menciptakan sonic boom. Fenomena sonic boom terjadi ketika sesuatu melewati batas kecepatan suara. Nah, desain cambuk memungkinkan energi yang kamu berikan pada gagangnya semakin bertambah saat merambat ke ujung. Proses ini terus berlanjut sampai di bagian paling ujung di mana gaya paling besar diterapkan. Hasilnya, kecepatan ujung cambuk jadi luar biasa tinggi hingga menembus batas suara.